tubalele otele alanga tubale ginga alanga tubale manubalo yamba walunga alanga tubalele otele alanga tubale ginga alanga tubale manubalo yamba walunga alanga tubalele otele alanga tubale ginga alanga tubale manubalo yamba walunga alanga tubalele otele alanga tubale ginga alanga tubale manubalo yamba walunga Hallelujah. Hallelujah. Here the year the chua the nature yao. Machango fear the or the chua for you tacho. What the nature yao. Hello for Madanga day or the chua. Ewa tacho maisha tacho moni mawina the lay man who the asu madasu. Leo mfaya tacho imada tacho ifua madacho wala. And make it for you. I tacho ma chua fade ngang. Ave sa pati le chua faya tacho joy filai. Man tacho ma chua fade ngang. Hallelujah. Le lo follow le chua. We chanu mal via mai ai. Pe charai lava Yesu. An mai lo chama lo ngalue. Se yo mai chemi nei. Lo ngalue for Yesu. E we lava na mai ona. Tapena ine. And then two other Mario Calisio Lunga de San Tolo, from Mata to Sarai, my along a lue pele tua. Along a lue foil on Alo Pedro Yesu Calisio. Ah, there way, may they for my eye fanunga the lake. On a day moe de to the moe, and then we love our tato tua. And they know if we put it out there, Yaita Joshua Mesa Tato Yai, the Lava Yaso. Papengai tato mangaluenga onga fanau jutem samu todo tato ainga dem fayon tato toy poto nature ya leo tato poto rumonu alo tuonu tato poto ya to ale wanga solo hallelujah ide lofa madanga leo le tuo leo tafata lofa tuai pa ia maulunga tato kalesia juisunga au lango to fale tua to ina ma to fale tua Tiakono, my time, Tiakono, Rimo, Joainga. Place the Mama, Tua Matinama, Tua, she will have a teacher that we call it Sipataro Patu, Swapa Madu Malo, Cariso. I thought Joseph Pataro, and I tattoo my Tua Fadenganga. So if you are my own life, I pay the tour. I will love to take in or tattoo Nalwenga. Ya myself Pati now, tattoo Ay, in the mountain of fear, tour and a child. Hallelujah, hallelujah. Tapena lo loto, tapeno tangata atoa, tatu kiwatu le tape, tatu kile tulai bayai. Hallelujah. Tuwatu lo tangata atoa, tuwatu lo tatu tangata atoa le tua. Paru fale le manga paya lo loto. Ile tatu tapwa yatu ya le manga le pamba. Hallelujah.
Yesu jakawa lo jaju jabala lagi. Hallelujah, Lord, hallelujah. Joy jamai pabawau. Mama julau lawa pia. Pia mayala lawa pia lawa pia. Seru pare jono macho jalata. Jai jaya jai muana maptanga la panau le nei jaya. Kamau macho jano au no vale lawa pia lawa pia. Le pai pua le maptanga la panau le nei jaya. Pia mayala malau pa uma luma la panau le nei jaya. Pia mayala malau malu malau macho mau pia. Pia mayala malau pia wala watu la panau ya jole nei jaya. Mau macho lawa pia. Pia mayala jaya panamai nei macho. Jaya papa jaya nei macho. Jaya macho lawa jauh lawa pia. Jaya macho lawa watu le baptai. Almai jole ni inga lawa pia. Wa ole tuai ole ni inga jama. Mau macho lawa pia mayala jaya papa jaya matanga lawa panau le nei jaya. Macho lawa pia ani o macho jema ni o macho danga. Kamaje lapa jaya papa mangalo macho lawa panau le jala. Macho wala jamai lawa pia. Wala bole jua macho de papaya la pacha nula nei maputanga. Macho ke malau mia le nganga paio lawa pia. Wa olo macho ke chaucha wani chini. Macho lawa pia mayo eje ama chaida le maputanga la panau. Pai wala wa pia le minga toya juya joe chama. E paia la vai chama. E mamalu ai. E chini chini eche oe chama. Macho e paia. Hallelujah. Yes, Lord. Welcome you, Father. Hallelujah. Welcome you, Jesus. Hallelujah, Father. Abele to tufa taseo wa ole necha yao. Fa feilo ile ao le kalesia. Hallelujah. Welcome you, Jesus. Fio maya oe tamale necha yao. Tai oe le tapua inga lau ikalesia. Hallelujah, Daddy. Ta pena lau whaafitai lo watua le necha yao. Watato iai le masina lona ono le nei tausanga ila tātou savalinga. A tātou tūma tepa ile tua nai ma le amatanga mainga le nei tausanga. Se e maofa le anga le lei ma le wha maoni o lo watua. Hallelujah. Ta pena lau whaafitai lo watua. Pese mai le taele o lo loto. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Ole papa ele malue lo olo mawalunga o te sao ai mai le malosi ole itamai to pese atuai. Hallelujah.
wanganga. Hallelujah. Yes. Famanuma fafetai ole atua ole babau na teu mau oe sia elo uleo malanga elelei oe. Hallelujah. Hallelujah. Silafia eia o umanatu le atua le maunga le atua le manu bua bua pea olo lelei pea uma loanganga Pese atu ya teia Pese mai lo loto ole atua ole babau na teu mau oe sia elo ule. Hallelujah. Yes. Elelei Tiara ulao no wanganga Famanuma fafetai ole atua ole babau na teu mau oe sia elo uleo Tapena la faftai lo watua Alanga tua ilo watua nei tayao. Hallelujah. Hallelujah. Awade ingalo se me tasiona me alofa. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes. Alanga tua ile nei tayao. Yes. Hallelujah. Glory. Yes. Hallelujah. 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 Yo ele atua. Sewa mato baba airo fa maoni. Sewa mato baba airo le atua. It's a leo tu la fo ina I mato. Lo mato baba airo ao. Faiva denga I umo mato tangata. Fafetai, fafetai. Fafetai me etele wa efaya. Fafetai au fa manuyanga. Fafetai lau fa maoni. Fafetai le mana lau fa o la tanga. Wa ai lau fa na ule atua. Ile tale o mele lei wa etetala mo I mato.
Hallelujah. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Pafitai lo wanganga pa iya. Lo macho fe soa ni sili. Fai lo ayate macho o mea te tele. O mea whainga tā. O mea mato tele I loa mo mua le atu. Whawhetai lo wanganga. O whaambau whai longa ina ai mato. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Glorify your name, Father. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Sitielo now. One more time. Tasia wa aole kalesia. Batu se saulanga pati ate yene neita yao. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. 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 Ele leia le atua. Amen. Hallelujah. Ta pena lau. Vi inga ilo watua le neita yao. Amen. Ultai ao le manu malo. Amen. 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 Come on, Ben. Le aufia poto mai. Tato si le whawhetai mua mo le vinga. Ia Yesu lo tato matai. Hallelujah. Awa o ia ua mafuai. Le mafutanga le nei ua whai tato fia fia. Yesu ua whatasi mai. Le aufia poto. Le aufia poto mai. Tato si le whawhetai mua mo le vinga. Ia Yesu lo tato matai. Awa o ia ua mafuai. Le mafutanga le nei ua whai tato fia fia. Yesu ua whatasi mai. Ia pati ni mama se mai lau siva. E matanga fia lato ua paolaina. Ua suia nei o leolanga. Ua siva nei pale anganga. Ua o fia fia. Yesu ina paolatanga. Apati lima. Ia pati ni mama se mai lau siva. E matanga fia lato ua paolaina. Ua suia nei o leolanga. Ua siva nei fale anganga. Ua o fia fia. Yesu ina paolatanga. Tumalunga e siva. Mas au siva la atua. Bata bati, alalanga pepese, ile atua le langi, abaturinga, Tumalunga. panenenga, tumalunga esiva, lalo, bata bati, alalanga pepese, ile atua le langi, abaturinga. Ukasi mailunga. Panenenga,
Joy of the Lord. The joy of the Lord is my strength. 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 Your name, Father. Hallelujah. Sauni e te urufale atu le meo yailo na mamali. Hallelujah. Tapena la uvi inga ya te. Lo anganga famanu atu ya Yehova. Foi oitotonu ya te auia famanu atu. Yes, Lord. E ofu oe ile minga male mata mofie tamae. Lift up your voice, sing one more time. Lo wanganga. Lo wanganga famanu atu ya Yehova. Foi oitotonu ya te auia famanu atu. E ofu oe ile mina male mata ngofie tamae. Hallelujah. Yes. Glory. Te
pena la vinga lo tua. Le mamaru o Yehova e Baba e Tuma le mamaru o Yehova e Baba Hallelujah. e Tuma le mamaru o Yehova e Baba Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. We give you all the glory and all the honor. There is no other God like you, Lord. Magnify the Lord's name. We praise the mighty name. We exalt you on high. Worthy of it all. Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Glorify your name, Daddy. Glorify your name, Jesus. E mamalu oe e pa ia oe le atua. Le atua o sapauta. E tō tutuli ia te oe tuli vai unga. E tau tau e lau lau whaiva unga. Le sili sili ese o lau ufi. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Ele ai ase tusa ma oe tama. Wana oe lava. Oe o le atua fai vavenga. Oe o le atua fa malolo mai. O loo ia te oe le pule I tulu inga uma o le lalolangi. Fe mai o pule uma lava e mai lau a fio ia. O oe ali tai ai. Tupu ma fai pule. O fa masino. E o ai asa tani mana au e fa lo longo I lo si fofonga. E matautia lava oe le atu. Hallelujah. There is none like you, Jesus. Glorify your name. Matou te si tia lo suafa. There is none Sili sili suafa uma. Ma ele ise suafa I le langi ma le lalo langi. No one else can touch my heart like you. Hallelujah. Hallelujah. I can search through all eternity, Lord, and find Hallelujah. there is none like There is none like you, Father. there is none Glory. like you. Glorify your name, Jesus. No one else can touch my heart like you do. I can search through all eternity,
Hallelujah. There is none like you. Hallelujah, Father. No one else can touch my heart like you do. I can search through all eternity, Lord, and find there is none like you. We lift your name up, Lord. And I will praise Hallelujah. your name, Lord. I praise your name, and I will live. We lift you up. We lift you up. Forever I will praise your name, Lord. and I will praise Yes. your name, Lord. I praise your name, and I will lift you up forever. Hallelujah. And I will lift you up forever. And I will lift you up forever. Yo ele atua. Le ise isi ngoa matute na unau e sitia. Wana ole ingoa e toa tasi o lo matu wali I mo lo matu faul. Awai mamalu e paia. E ofo-ofongia e matautia. Le ingoa le o iai le pule ma le mana. O iai le ki ma le tatala o mea uma. O iai le ioe ma le amene ala uafio. Le ingoa manu malo lo mato wali o Yesu Keriso. Ia vi ia oi le nei tai au. E tatau mauno mea ia te oe le viinga. E tatau mauno mea ia te oe le viinga. Ta mau le viinga le nālau whanau le nei tai au. A wae matautia oe. E au whaafongia oe. E sili sili lava oe lo mātu atu. Hallelujah. Glorify your name, Father. Glorify your name, Jesus. Glorify your name, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Yes, Lord. Moving in now. Glorify your name, Daddy. I worship you. You are here. I worship you. Lo yayo ele menei. Mata ulangona ina lo fiafioa ele menei. This place, I worship Mata vivi atu yate o ele atua. I worship you. You are here. Hallelujah.
Yes, Lord. Yes, Jesus. Worship You are here, working in this place. I worship you. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, Hallelujah. promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you Yes, Father. Oe lava le nā. Waymaker, miracle worker, Yes, Lord. promise keeper, light in the darkness, Tato my tula i le God, kalesia. that is who you are. Hallelujah. You are here, touching every Hallelujah. heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. Yes. I worship you. I Touch worship every heart, Lord. Waymaker, miracle worker, Yes. promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Lift up your voice. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Even when I don't see it, you're working. Yes. Even when I don't feel it, you're Hallelujah. working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Hallelujah. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. Waymaker. You never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Tayana, Waimabena, Toshipeanaina, Suile Pomisa, Yehova, Ola Valena. Tayana, Waimabena, Toshipeanaina, Suile Pomisa, Yehova, Ola Valena. Tayana, Waimabena, Toshipeanaina, Suile Pomisa, Yehova, Ola Valena. Patase o auto ave sau pate vi e lo watua le nei tai au. Pati malanga vi e o e le tua. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sauni la e te wala o mo malu o le tua le. O ia lava le tua faiva venga o ia lava le tua na te fai o meu malava. Ala mamalu leo le atua tātou te mawhai ai o na whai o mea. Lo iai malana whaunga ma le mana, lo iai mal mawhai. Lo iai mal whaalo teleina o tātou te savawari ai i le whaatua tua ia te ia. Malu lena folfoleina le tātou te tai. E whaawa wina peo lo iai ma le whaunga mana e whai ai mea uma. Me lea, sauni te talo le nei tai au. Me te lewa lau atua i la wangana.
te talo tua ia te e ke mababa shiolo koto e le ke mababa shiolo koto. Hallelujah, Father, we thank you. Mato balau lo malule ina ia fatala nai lo malwenga le rangi te yo mato ia ina ia fio mai o mato Kristo lo fatape na ina lo e kalesia fatae le ina mfama ina le toto mana ole o lo mato tua balau lo mato tua le tai au na ia ia le malule lo fio no e kalesia na ia mato tua lo fana ia te ia no Avei mato tangata e mawhai o na whaunaina e mawhai o na wholawholaina o mawhai o na whaumatantalaina tolo iei ma le whaunga mana oia nganga po ia ina ia matau mawhai ai o matau atua o na whai lau unanga peo le malawina i matau lau i kalesia yes shio lo koto lo ma ina ia vi ia oe le atua le lei ina ia vi ia oe le atua le lei oe le atua matau tia ia vi ia oe le atua whai la lenga ia vi ia oe le atua whai mea mawhai ia vi ia oe le atua e ana me uma vi ia oe le atua le liu o na napio le sote ia o le whamamau a matua langa i nai lo manu malolo matau atua hallelujah hallelujah walau ia oe walau ia te ia e mawhai o na whai e lo atua mawhai na whai o ia o me uma lava Awai hasis ina ia me fala awa twai ya tali imane afafine o tātou. Oh, we love you, we thank you, Father. Hallelujah, Jesus. Glory to your wonderful. Hallelujah, hallelujah. Oh, Jehovah. Mamalu, mamalu, mamalu. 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 Oh, Jehovah. Toya ina mangelulu ifo. Oh, Ewa mama eseina. Ua bibi. Mamalu, mamalu, mamalu. Oh, Jehovah. Amen. Ya la mai lalo fa ftai. Amele ave se pati mo ta to foi pesele nei taiao. La so male upo le tua le nei taiao. Susu ya ilama e fainga ma wala e tu mo fa ma oni le ta to wa tu. Yeah, you can go now. Fa ftai. Ang malu po le tua na so oile ma ta to taulanga pe na masani ai. Ia na fai ule le tātou whaamantunga. Alo na winga. Alo iei lava noi te whaalonglongo i le upu le tu. Amen. Whaamanuia o le tu e le upu folfola le nei tai au. Whaamanuia le mātou whaalongo. Whaalongo le tangata i poto. Whaalongo le tangata i whaualo na whale i lunga le papa mautu. O oe lea Keriso. Whale au ngaina lo mātou li ie. Se manatu whaalavelave ai mātou. Ai a mātou whaalongolongo i lau upu lo mātori. Le sua susu lo mātou le ie, ma le mele sua mali. Le sulu yo mātou vai, ma le malama yo mātou wala lau fionga lelo mātou matai. O le pelu e whatau ma ai ona i tū lo mātou matai mātou te tuai. I le vala au e vala uina ai mātou. Le mātou te talo. I e le wha unga le upu le nei tai au. O na o Jesu Keriso e langa whanau le tua. Amen. Na whanongolongo le vai aso le te nei a matamai lava le Sal Pentecosto. I le tahau o le nganga o le atua ma le whao unga i tono o le kalesia. O mea lofa i tono o le ngaluenga le atua i le ngatai leo le whao ngaina o le tangata o le atua.
O le ekalesia e leo se mea le tangata. O le ekalesia, le atua. O le ekalesia fo i ana le atua. Amen. E la taimi e olo o whapea na ngalua mai le atua. O whalawe le tangata. Amen. Aisa, o whapea lava o na se le sao le whailaunga ma le au whainga luenga mai e whaongaina. Pete iane. O siana i a mea lea. Amen. I leo se mea mai le atua. Amen. Me foi la le te tau wai o nei whalonglongo le upo le atua. O ne me whai o ne whaamatua i nai tātou e ala le upo le atua. Sua leo tusi whaamani mole. Tusi e wheso mta upo e whawhai mua tau tusifu ma le lima. If you have your Bible with us in English, just turn the Bible, Ephesians chapter 4, verse 1 to 15. Ya, a ngai kai au, ia la tātou whai tau whia wa. A whapea fo ele I maua mai lau tusi pa I ele nei tai au la lea whaina lea. O la e whalongolongo, la ngai tupu whatu tau longlongo, le me la fionga le atua, o le me taua, na e susu mai mautalinga, le nei tai au. Se e whalongolongo le upo le atua. Amen. Amen. E wa e whalongo le upo le atua, e tupu ele lo whatu mai tonu I hate. Oe, o le feso I whawha I upo mo se I tau atu sfuma, le lima whautala ina whapea, o le taimi wa te tau tutupu ai tangata o le atua. O le taimi e tutupu ai le upo. Amen. E le ngal whalongolongo, ai te tau na tupu ai. Ma ia whapeo nā lia I mai ai lau tangata. O le whaipo mua mta upu le whao le tusi e feso le nei, o hao le wano no tia ono le li. O te ai o yatu ia te o tau, ia o tau sāwa vali. Ia tu sama le vala au o vala uinai o tau, whaitau o tau whai upo e lua ia. Ia tau mawhai e o tau o na tāwhi o leo tong tasi le nganga I le no tanga o le file mu. E tasi le li, e tasi le whatua tuanga, e tasi le baptisonga. Amen. Awa au mai ia te I tātou, te tō tasi o le alofa tūnoa, e whatita wina ma le mea fua I foina mai e Keriso. Ia o le upu lea na ia fiwae, sa halo na winga, pe a whai ele o lea, o moa I o na fio ifo o ia I mea maula lalo I le laulangi. Na ia tuina mai fo I nisi o whai ma apostolo, o isi fo e whai ma perfeta, o isi fo e folfola le tala lei, o isi fo e whai ma le leo a tō ma o ao. Na ia wha ato tō I nai au pai, na ato te whai se tātou o atu tātou malama ma le loto ngatasi le whātua ma le lo leo le alo le atua. Ina ia whaima tangata matua, ia o I fua leo o matua, e te tau ma le tumu o Keriso. Ma le sfuma lima tātou whaitau whatas, ia. Ele whaipo suma lima e whaapelo ngā tonu, ia tutupu I tātou ia te ia I mea uma. Ele na tonu le kalesia I mea uma, lo nungso se mea te alu iai, e te tau o nā riae, pe te tau o na tupu mafua ma yeilo wolanga I le tūlanga o lo whaipeo na iai, amen. O le walauina I tātou, langa o le tala no paulo ie ua walauina I tonu le kalesia, o le tangata ua whaolaina, o le tusi paulo le kalesia I tangata ua whaolaina, le lai whapea mai paulo le nei, e ui lava no tia hau, o na o le tala le lei a Keriso, ai le no tia ai le tala le lei, mai o le melea, ia o tau sāwa vali e tusa ma le vala au o vala winai o tau. Amen. Amen. Ai whalongolongo ia I le avea ia paulo le kalesia lea. Le kalesia lea.
E lenga tena mautule la to soifua whalenganga. A ole kalesia fo ia tangia ai mea rofa ne nganga o le atua. Le la whapea mailta la paulo i le kalesia le vai oto. O le wono no tia pite yani i oto loa. I oto sava vali ai pe ona vala uina oto i le atua. Amen. Fa maila ia o le na fio hae mai le langi. A fio ifo mai le langi. E lenga tana fio ifo mai le langi. E na toa fio ifo i lalo i mea baula lalo. Le la fa mai na mai fa apango e sa fa apango ta ina fa mai o isa ye le loto lea. Peita iane, na toia fiwa e ma fio atu le langi. O na ia au maia lea o mea lofa. Fa mai ua ia fa mea lofa ina fo i le kalesia. Amen. O mea ia, na fio lo Yesu i le langi. A wina mai lo na nganga pa ia. Ina ia fa mea lofa ina hai le kalesia i mea lofa o folfola ina. Amen. Amen. O le wala wina la lea, o te whapeaki e te, e le ngal wala winga lai mea lofa i lo ta ua i le whai upo lea se fulu ma le tasi. Ona, o ame iena amai, o ame iena mea lofa po ame iena mai ai. Ai whanongonongo iai, e lima le lei mea lofa, e whaonga ina mo au unanga i tono le kalesia. Amen. O le whai upo suma le tasi. Se whai tau mai lava wha mamole. E whai Mai tuina mai po i isi whai ma apostolo. tasi. O isi po i whai ma perfect. Lua. O isi po i pola pola le tana le. Tolu. O isi po e whai ma leo leo. Wha. A toa ma. Ai wawaila iai, o mea na amai to tonu o le kalesia. Amen. O le ana mafuanga na amai ei mea. O le ana mafuanga. Whalong whalong na mafuanga. Whai taul wha upo sfuma le lua ia. Ina ia wha ato to ina ai au pa ia. La to te whai ai na wenga au. Ia tina e ai le tino ke riso. Me mua na leina mai mea lofa ia. Me mua. Ina ia mawhai ona wha ato o toa ina ai le au pa ia. Amen. I le kaimi ngai whaola ingai, wa avea oi ma tangata o le langi, o oi o le tangata o le atua, o pa ia lau tangata. Ai lei ato o toa, amen? Ana ke a mio mai afa pena. Amen? Amen? Wa lema ngai whaola inga, a le lawa ke a mio le kangaka kuai lenga e a mio mumuai. Amen? O le mafua angalanga mai e mea mumua, o le aposkolo, longa lua, o le perfeta, longa kolu, o le au fai evangelia, longa fa o fai fe au. Ma le longa lima o fai aonga. Fa mai la, o le mafua anganga mai ai mea, amen? Fa fonga le mai, amen? O le mafua anga, langa o le ua vala au winga oe, po tātou i to tonu o le au pa ia, amen? Amen? E eskanga le pa ia le ngai kaya, amen? A ele whaolainga, ele whapa ia inga o le koko Yesu Keriso, amen? O le kaiminga e whaolainga e, o le kaimilenga e whaolainga e, whapa ia inga o le koko Keriso o mangalo oe, amen? Peita iane, ele i ako o ko haka ko, amen? Langa o le wala unga lenga e, ele nga wala ua kako e o mai fia fai fia au, pe fia pia aposkolo, pe fia fai evangelia, pe fia fai aonga, amen? Ele ai, o le wala unga le whakakau iei i, o le wala winga o e mai le lalolangi lenga iai, au le wai e ko kongo le aingo le atua, e ka kaulanga e ola e pe o le tangata o le atua. Amen? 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 E ka kau onga e ola i le lalolangi o le atua malonga si o manga, e ka kau onga ola i le tangata o le atua. Amen? Peis ka yangi ko kongo le kalesia, e le aia se ngau kangaka i ko kongo le kalesia, ma le kangaka le lalolangi. Amen? Ai le ka kau onga whapenga. Aisea, o ngā lewa a mai mea rofa ia, e a mai ko kongo ngā luenga, e iei le aposkolo whakuinga e kalesia, ma ngā ia ko i mea whakuinga i ngā luenga longa lua, o le au perfeka, o ka ngaka ia la ko ke whaailoa le ao le atua, ma le au whai evangalia, e o ako wha evangalia inga, ma kakai ka ngaka i le mahalo le atua, ia ma le longa wha o whai whiau la ko ia, la ko ke leo le winga, ia ka ngaka o la ko loko, amen? A o malepe mai se loko sesi ala il fai au e causa pai aku le loko le ngaka amen a kau keva mai le loko le a le yai le fai au e ko mai e longa loko ko kongo e fa file mu mai longa loko amen a fa mo volunga mai loko le a le il fai au e kau popo mai la loko le amen me foi langa e fa ma vai aku se se a adu e fa longa ku fai au pe o malepe aku mo longa loko ai se o le fai au pe fa ipo ngai le kalesia ma ka le lima ko mama le fa o fai au amen. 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 Ya, amen. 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 Ya.
Melanga ai fa ma vai mai ya kia o fa ku le le ai lo o le finga ngalo le o le kua. Awa e alu e ke wa loko e fa le kong mai o e momo kwa lo loko ya ke o e wale sa o me ko ma fa ai sia o wale o ko ya vea o ma leo leo ya ke o amen. Le wale o leo le sikanga kapenga o leo leo o ya o amen. A e alu la ele makua la o. Langa o me ya kaua ia fa ako ko inga. To perfected, it means fit to. Amen. O lai fe kaule lei. Amen. E ke sau de sau nginga fe kaule lei lau sa. Ke sau fia halu fia ke sau ya. Fa ko muinga lo li male rofa. Amen. O lo ye ma fu le nganga o le fu le nganga pa ie lo soifua. E ma fa ai o nga e longa. E sel manga yo le langa fa o la inga. Amen. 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 Ke sau oli ke sau fia ke maka aka ke mi aisa langa foi langa o manga la pa ia e ke le la ku le langi o fa u mai pe ke lu ya ke o amen le fa pe ko mose ya ke o sole la me o fa u mielo ava amen le hai le fa pe ngaka ko le lang e fia o maka ko le lang amen amen fa male kalo le li ya fa ya lo finga ngalo i le langi pe o fa ya le lo lang amen o me le fai long finga ngalo lau lang yo ya o ame lai le lang nga o me le ame la lang amen e le sa so fa pe mai le ko so ma fau faua o kele me lo ma fau le ngi kaya nga o me le ala finga ngalo le ko amen o me la le e ka unga ka ngi le lau lang ngi amen o ila amai me ya e amai la pa ia e amai le fanga le ko amen amen e ka wonga ka ngie fo le tsono le kalesia o le vala winga le oi pe o le vala winga oi ele nga le au finga luenga e vala winga oi o le kinga o le kama o le kamakiki o le kali o le finge ya e rolo kulanga o le kanga ko le langi amen ya e lo fo fai kala o le kinga ya e lo fai kala le fanga amen ala ngoi sikinga o le vang faulenga o le nguku ale ai le faulenga o le nguku ya le kaimilingi amen amen o le ma fau ale ele fau la inga kama o le ma fau ia o le kemil ngai amen le inga o vala winga o ko kongo la inga le tua o vala winga o le kanga pa ia ele fa pese e fa fa pe ko inga pa ia mai la ia amen va ia ko ka malua ma pa ia kele amen ele so se me e ke yai po o kinga ka makiki po o la kali po o la finge o le mother in law po le father in law po le sister in law po le brother in law po le hala po le me ya e lo o kanga ka o vala winga le lang amen pe ka yangela e pe ya nga e ya le la langi ngai e le fa nga mo lo ka makiki a ko konga le le e ka ka o nga o winga le ma fo nga mai me halofa ia inga ia o inga ila pa ia amen amen o ila pa ia o ila ke pula mai o ila amen o ila ke fa ia ko ia ke o ke ma fo o le se o va ngale le me loku le o ila ke pula mai o ila pa ia o me alofa ia nga mai o me alofa ia e fa ko inga ilo pa ia kongo le kalesia e pa ia ilo nguku e pa ia ia o me fai e ke loi o faaloalo e ke loi le va malisi kanga amen e ke loi le va faka e ke loi isa o o sui o le o kanga nganga e fa loi le lang o kanga ko lang amen kala le ya yesu fa me o ko lang e le kanga ko lang yo ko amen o le ka ko ngomong le lang amen pe ke sau mai Samoa o la ke le ki e loa o Samoa amen isa e loa yo maka o Samoa amen amen e ke fiwa fa moku mai la ngang o ya Samoa aisia o ya Samoa e longo fia o amen e fa penal kanga ko le lang e ye me le lang ye kanga ka ngiel kanga ko le kwa fa fela nga mal kanga ko le ko me le lang ale wo mai e le nga ka le apostolo ale au perfeka o le au fai evangelia o fai fe au o fai ya amen Pai ngai fa ya onga nga mai ele kua la makeo. Amen. Aisa inga ya fa ako ko ngai la pa ia. Amen. Amen. Kalau si o ingi me e manga kua me le fa ya onga sa. Amen. Au fisile ngai ki o le ngai kai au. Wa ngai o mal ka ko e kalesia. O la sa me le lenga mo me le fa ya.
longa winga e umala ula mai le mo se me ke manga ku mai ia me ai sia o me ka kau o nga longo pea amen o hale umi e ka kau o fa penga ngai le ka ngaka o le ku vai fo le fai po sumal golu ia fa mo le fai ka mai se ia tātou o atu i tātou umalanga ma le lotu na tasi le whātuatua. Mani i loa le leo le ano o le atu. Ina ia whai matangata matua ia o le fua o loko matua e ta tau o le tumo ke miso. le ale umi se ia kingo mai ke liso ia oe amen afa penga ka ngoya al fa kolu ngasi kolu kolu waiva kolu fa su malu ke lango e fai asas e fai asa ia maua amen ele ma fai o ngai o le fa ele maua le la fa ko amen a sau kongo la ngo le kua e kele yo ka minga lo fa longo mai ai meia ai fa peha oe wo fa longo so ai e alanga fa so ia ke o kele pasi meia amen e kau ngai fa longo amen se vanga nga wa kingo mai ke liso ia ke oe se vanga wa sui mai lau kaukala ele ngalau e kale sia ke sau fa ko sui mai ila kaukala ala kaukala le ke le fa loinga le fai kongo lo ainga amen Wakaka ole vala winga wakako ele nganga vala au kongo le kale so se me ke lo wa umanga vala au o kanga pa ia o kanga ka le langi o le atali o le fino le atua a e alula ia ilo o lo akangia le atua ilo soifua amen fai mai la ia inga ia fai makanga ka makua amen hallelujah ia fai makanga ka makua ai sea inga ia mafai ai o nga fua mai o le makua langa ia kanga ka makua ai makua le fua mai ale o langa amen inga ia fua mai fo linga o kanga ka makua amen ia Yesu winga o le o langa amen ia Yesu winga i lo ak afa pe kupu se la au e ki lo kwa busui wa makanga kupu ifo wa makanga ki le angi ele ngaka le ngawa makanga la ususi mai ele ngaka ngawa e matanga va ya tu wa makanga funga mai ele ngaka nga funga ke va ko ulu funga wa maka nga fua mai fua ele ngaka nga fua mai fua wa makanga lang me maka mai fua le la e ke le mfailo ngalang me maka mai fua e wa kulo e ka mafailo aisia langa la ele makua le ele ya nga ai fakalia se la popo amen bol afu la po al fo le mango ai ale pula makua e ke le ia amen masangi mako ai mango ya sola mako lai ma ke fe ele lunga wa le lo ko mako kama ko mela fe lunga o ma fe ko lo le lunga le mango la pe wa pula pe o mako amen e longo fia la ko inga le mango va ya ko penga ai pe ale mango le ai le pe nga ai ma ko le lai ki amen ai sia ele ma fa yo nga ai le mango le ai sia ele pula le mako le nei nga fa kau ya le lunga penga ai pe nga ai o le pe amen e ko saul pe el mang ai lo el pe amen ai sa la fo lang wa makua e lo le me ka nga fa amen le la fa mai inga ia makua le nga ia fu mai le makua e ka kau le kumu ke liso ele kumu mai oe o le kumu ke liso le boy kongu ya ke oe le ala wa ka ngia mai lo ka amen sa e mai ka ai vai wo kumu ke liso le bo sa va le koika bueno fa amen sa e fali le ko fali sa e ai u le ko ai u amen sa e fa me pepelo le ko fa me pepelo amen sa e fa yanga le ko fa yanga amen sa e sio le ko sio amen awa fa ku le me Camilo me le me fa ku le me Camilo me le me le ko sio o sea ele sio Yesu Cristo amen ele fa me pepelo fo Yesu Cristo amen o me ka ka nga fu me ka nga wa ve o ka nga ka wa kumu ya Cristo amen nga o me ka ke liso sa ya ke amen a fa longa ku le ke o ele si me ka ke liso sa ke o fa pe yangi me le ke liso o me nga o ka sa amen isa e ke longo fia kala kala ya ke liso mal ka nga ke lo ya ke liso ke longo fia wo so mal feles amen wa sawe lunga lo fa ma lunga me fa pe mai o we kau le ai kau yai le amen ai fu mai ke liso amen
Wal menga ke kau iai. Ele au ngai lunga. Amen. Ele akangi ai ke liso. Amen. Ele ngakal nga. Ai whamaya. Inga iele. Sfumalfa. Ore mafu angale. Mai mea lofa lea. Whamalfa iwa sfumalfa. Inga iele koe kamangingi i kako. Amen. O lo whilafo inga i peau. O lea. O peau. O le whewai o lo whewai inga i makangi. Ma opu mamaka opu le soifuanga ngei. I le pepelo o kangaka. I tongo fiti leanga. Ua sau ni e whaase se ai. A o vea oi malitangata pa i o le atua. A ele whanongolongo. I mea i au wha mea lo whainga i au whainga luenga kongo le kalesia. E whaingo fia nga whaase inga oe. O le sau nge whaase se oe. Aisia. Ele manga ori ki Apollo e uminga e pa ia pea. Ele manga ori ki Apollo ia e ilo mangui o le atua. Ele manga ori ki Apollo inga ia e saoloko ma e fia fia. Ele manga ori ki Apollo inga ia file mu pelo a inga malau whanau. E ka amino mari ki Apollo e saungi le me whaase se ai oe. Le ala ke va ai ko kanga ke le ko kala le ko akulonga loko ile ko ala o fa pe mai i o mafo fango kanga ka mo fai ki apo le fa se pe ia le fia ya oe ai va ko nga ka le sa fa ka lo fa ya ke fa pe e pe ia ingo e ke o le ile ai pa wala ma li lima o malu lu ka ya ala la o fa lo mafo la ko le sa un e fa se cerca ko amen fa mai o kama kiki o vai so la o ki ka ngoi le ka u me alo faia al ka ya nge ke nga o ye ke oi inga ia fa ka u inga lava me nge fa ya ke oi la nga eva ai le Timoteo le fo ye e tolu al tu se lua suma le ngo mai o tu spa io malava mai le ngango le tua ia e nga ia e o ai fa tonu e fa poto ile ami o tonu le tua alfa ibu suma fiku nga ke nga inga ia fa pea ona tu fa manatu pe ya te amen amen e ser manga yo le me fa manga ku e alu kai au fo la la ke le ki fa pea ku lu ka mai ke va ai le tuta matau va ai le tuta nga male aisa ite wa so o sta vale amen aisa e fa manga ku ya ke oi va ai la lanchu le ke al mo i ke wa so ai se ku fa le la ako amen ai alu au ke mi mika la lanchu amen o lau lancha ngalu se o kamanga poile i moe hanga pola ngalu anga ai va ai fa le lo fa falau ke wa ai se ka mai kiki amen va ai la ai fa manga e o foi la ya ke oi o mafu anga e mai me halo fangi e ko fa manatu ya te oi ele ngata o le tangata o le atua ai e matua i fua o le tangata o matua ya ke wiso ina ele to tamani ni i tato amen amen manga ye yo se kalesia ele nga ni pepe le kalesia o vai so la le kalangoi I pepe wa kumo le kalesia amen o pepe ma kuku e feo e mafang susu kongo le kalesia o vai so la ya o ngele loko la vai so la o ngele loko vai so la amen amen al vai al kemi ke ma ke ya ilo ma fo angol kuspa ia le e o e faila unga po ministry ele ko fa ko lima le I inga e fa pe a ko ai onga le amen man ko foi langa o fa pa inga ya ko fa pa inga al maka upole a Timoteo fa pe mai Paulo inga ia ato ona le ya oi o le tangata o le atua amen o le tangata o le atua o le ke pulaman o ele ke kalangoa kwai o le tangata o le atua ai fa mai ole upula le kwa e a wa oe e fa kongoi e fa poko oe e fa le apostolo e fa ele fo il prefeka e fa il evangelia e fa le fo il fa amen all fa oe kamini amen fa long fa le mai la amen esia o meia wa o mafuanga inga ia fa pe o nga akoko o nga lelei la ngowinga e ke le kiose ka ko kamaka ke fa mai e fa ya le amen amen nga sa u ke le wa maka nga ka le mai amen aisa ai fa longo pele upo le kwa ele pinga nga le mai amen aisa la ngole upo le e wa fa kongo fa potoi oi inga ia la mi kongo le ko ya ke oi o le tangata o matua ya te ele nga ka inga ya ko konga le tangata ai sa u nge inga luenga le uma amen
E saungi o ia e whailinga luenga awa e lo whai. Me foi la ia awa ke fia wawi ko inga pe ke fia wawi ki a kongo whanongo pele upu. Amen. E ke sau ki a kongo wai lola me whai. Amen. Ai leo le saunga e whalo lai. Alua ko ia sau ea. Ai le ia ma se meo le upu rea le kua. Ai lua ku se mea ki whanongo ki o le hawa ai mai o le kua pe. So lua ku ai le se ka le sia le o inga mai ia. Amen. E awa ia o le upu le kua. E leo se upu mako a inga. E leo se upu le au sa ieli ko le upu lea. Amen. O le upu le kua sisili ete. Amen. O le upu le kua le upu kanga al kako kama. Amen. Ai fa longo le upu ia uska esa inga ia mafai o nga akokoi o nga elelei. Amen. E le fa pe akokoi nga ele hanga. Amen. Le ha. Le mafai nga fa pe ona no fai le Yesu ma so tustu fatu me ai ma tau tau fiofi le misa lona au so na fai le ia ma se me fa be nga kupu. Amen. Aisa wa amaka nga kupu le upu mfalongo longo ile li o Yesu ke wiso ma wa kingo mai kala nga fai ku ala ko. Amen. A fa pe la ke le o kingo mai kala ye fai ke fa pe ku ye ke oi va ile upu le ala kua ile ngalo falongo longo se va ile upu le ala tua. Amen. Ele se me sile nga va venga makua ngai lo le upu le tua o le mele ala nga le kingo mai ke liso aisa ile ye sa va ngoe ke fai ka ile upu le kua o le me foi le o ke fa pe atu ye tato a wole ngalo ya te oi e ta ua te le lo mam la le upu le tua o mengi e fa o ke mga o nga e mawhai o nga e maua mani ngai kai au. Amen. O mga o kapenga mengi mo oi e se kaimia kuua ku ya ke oi e le alo whalongo mo mai mai pula mai ke au kalangoa ku ya ke oi mea mengi a o le mea mua o le finga ngalo le kua ia kupu o le kulanga o lo e olai o lo wolanga ngai ke ia kaimi ngai mani mengai ke iai a whape o le kulanga o ngai ki a kongo kulai mai o le ki a kongo a whape o le fifi au kulai mai fifi au ko inga fifi o le ala wale ko finga iai e kulai mai o le kangaka o le kua a whawaile amakanga e se le manga ia o le whai upu ngai lima mai e kasi le ali e tasi whatu tuangan mata upo e whao le kusi la wale afiso mai o le kama foi o tangata uma lava o le pule me uma o le ua iai me uma o lo i to tonu foi a o to uma. Amen. Le akua le o lo iai ko kongu ya ke oe o le akua le wha tonu fo laua lo o langa i ko kongu le aingo le atua. Amen. Langa iele le o kele le leo le lalulangi malisi o mangale iai ai mai se foi le leo kele a louka ngaka. Amen. Amen. Pita ia no lo iai le leo le atua lo iai to tonu ya te oe le hanga pa ia le atua lo musu inga oe. Amen. E leo se mea ngā mai le fionga le atua. So se mea ele o iei kongo le fionga le akua. E leo se mea ele kakauang kako whaia. Amen. Ngā o mea i ko kongo le fionga le atua. Wha mai pau mea whaia le nganga pa io le akua. Le kaiminge le laulangi. O mea lo iei ko kongo le fionga le atua. Amen. E le whaia le nganga pa iengi mea le loko le ngaka. Amen. E le whaia le nganga pa iengi mea ele o iei kusa ma le whila ngalo le atua. Inga ia whaapeonga whaako ko inga oe. O lo o iai lo wala winga po fela wa iai. Po eol kamakiki po eol kamambor kenge kalavau. Se o wala winga oi ko kongolonga ahinga. Amen. Hallelujah. Amen. When we were young, we remember that we were called by God as young youths at the time. Mako ko mai mako ke loa. Iai wala awale ko mako olanga. Ko kele kaiminga ya mako wo. Wa makango I whalkalapu o. Ainga mako filifili a mako ia. Mako ke o ile walaunga walauingai mako ele tua. Mako ke le lopo whea nga iai. Pawal mako menga mako longa. Mako ke loa ia ile walau ele tua iai mako. Then we call after that call of God. Ile walauingai mako kamile mako mailo mako whailaunga mako whaifia. I remember one day, my first message in front of the Youth for Christ. I think that it was I think it was so early, 1979, 78. Lau ke le kiki al ke minga ma ke le whiloi ma eloi, ke minga la a onga eloi. Lau le kiki eloi ke minga, lau o mako mai lau kalvo. Mako ke le lopo whe mako, pawal me mako ke loi. Mako ke alo lofa I le li o Yesu. Mako ke alo lofa I le li o Yesu nga wala winga mako. Mako ngofo whakuskusa aku, nga whaila ukala lo kama, malo kinga, whaku a whaiso ko lua, o ke le manga ai whai kai pe o lua, ke lua misa le hau malipo,
Ai fisiria e lo peng mamis. Ma kile misa ai lo. Kile misa. Ole mele se ngala le lo langa kuaila. Le langa fu le wa sa weleli. Ele amai ai a fa peng ha ki fa misa lo kolua. Fa pe ko ole pa ia fo la o. Ai sa o ka ngaka pa ia ole akua. Wa ka nga e fu mai le langa le. Amen. Ai alanga le fu mai oi. E ke lo fa longo I fia onga. E ke lo fa longo le fia au. E ke lo fa longo le apostolo. Ka lo fa si apostolo fa le langi. E ke lo fa longo I mea. Halu I tips le apostolo. Amen. Au ki fa ko ke lo la ngo mo. Ngale koe. O fa pe le I ola e me koe. Ale kungu I ola nga. Sa o le o fa ngoa. Le la ula. Au nga pongi nga ba Yesu. Wa kule ko le la ula nga ko e kan. Fa ngoa. E so lo ke ka fa mai ke longa ko kiki ale le la ula. Wa ki le ngo fa ngoa el kala. All I knew that I have a call of God on my life. I have to keep that in my heart. Pole ala val koe launga. Ko launga fo ya. Ai sa nango ke le alu fa longo ol kangaka. O ke alu lo o la kali o le akua. E ka kaungo fa ya le me ko sa mal finga le le. O ke le sa lo fa fa ngo ko koe. Ngo fa lango mo fa longo I kangaka makukua. Amen. Le sa wala o kangaka fo ile le ke fa longo ko ile sa me le fionga le ko o nga e se e kia ya le mai muli ya amen ka unga e lo kangaka le o kangaka o le ko e makua le kumo le ko amen yo me mo ye ye lo ye kupu mai le me lo fa pe nga ye ke lo o bo mo fa au penga inga o so se me ke ye e le nga fa au penga inga o le kaimia ngai fa ola ingai nga foa ia ko le ko mal o fukau ia ke amen peke po e fe kau ia ke o fule peke la po e fe kau ia ke o fule peke pa mimiki e fe kau ia ke o le so se ko inga saisa wa uma nga faie le ko o fukau le e ke kau ai sa langa ese uma me ka ko ke o ia a lo ia le o fukau me le ko e ke kau ai amen ele nga fa amko inga ka wale mo amen e ka u makako o le kaiminga e fa ola ingai o le taimile nga fa sanga me lo filia te e fa le nga le vala au ma le finga nga lo fa sino le tua ia te amen fa mai le wa fa ako ko ina I tato inga e tu I tato fa sang tawa tu feeling an ka po ngol kusi efeso ai fa mai ya o mo nga ye le fusi pa fa sulu o le sulu nga titi fa longo foi la ye fa u po ono ta bo sumo o le fa mole la e o fa mal kala le Yesu o lango o ye ya tu Yesu ya te o ni le ala ma le moni ma le ola e le alo tu lava se tasi sama pe ali mi mai ya te o le vai mo le sul nga ki le o fukau le ya o fa maungi fa ma Yesu o nge la lo mongi e mongi a me o mai ya Yesu o le fukau le e fa tau lava ya Yesu ke wiso Eleia se me o fukau lea e whakakaua I se mea e whatatau umalava I le li o Yesu ke wiso. O le whata whamaile ka la paulo le ka le si e feso. A wā o ia na le iloa le anga sala na whaia e ia ma anga sala. E le iloa e ia le anga sala. Ai whame ia o le sui o I tātou uma ina ia ve tātou māmi o tono le atua. O le ufi whaka le piko luma o le ami o kongo le li o Yesu ke wiso. E whasanga koe I upu makala le fili e whasanga me ia ke o e whasenga I lo whaku. Ma le vaenga lo na tolu o whase vahinga I kako le kala le leia le li. I whalango whale le tala Yesu le Mateo e whawhai po sumal fitu. Tala mo iai nā fua o na tala I atu Yesu. Ua whape atu. I nā salamo ia o tau. Awa lata mai le malo le langi. O le kala le leile nga whaia pe whailoa le li o Yesu ke wiso. A wawa ilo Yesu o ia le la amaliu e manguia o maile lau langi. E mangalo o maile lau langi. Ma whapea o lave inga iso se tasi. E le ngā kai le ngā o le kalipongi le whātua. Wha maile kāla le kustala e peru suma lua whai upolua. Ia kako wawa I atu ia Yesu o lena taita ina ma lena te whaato ina le tātou whātua. He is the offer and the beginning of our faith. O ia o le amakanga o ia ngake whaakoko inga le kako whaakokua. E le ngaka I lea, wa uma whaapulo winga I kako. E le ngaka uma o ngā
O ngā whaase vai oe, o mga mai male ufi whaka, ale fo ua mai male tali pupuni leo le whaatotua. Inga ia mawhai e o ngā mawhai o ngā kū. Inga ia awala wangi ia whainga le kangako le tua, iso se whainga le fili. A e lenga kai le ufa pulo winga i kako, i le pulo tau o le wha o le tanga, whanolongo fo i lea ngā lua ngai whawha i poe suma lua. Le fo i se tasi o iai ola, ele ai lava se isi ngoa i lalo le langi, ua fo i mai i tangata e mwhia, ona whaole nai o tatou. Ele ai a se isi ngoa, ngā le ngoa lava leo Yesu. Ngā o Yesu ke wiso a kako ke ola i ma whaola ngai tatou. O le avea i o le whaola kanga, o Yesu ke wiso lava. Amen. Ai lenga kai ngā whamaulo i e ma le pelu a mai a mo o kako, ai wawa e le kuse e pelu mta upe wha. O le pelu lea o le fionga lea tua kako ke kauai. Whamai e le ngata o lo matuanga lue fo i o lo sili fo i lo na maai. Mai e whaatau maai umona i tu o lo vaivaina fo i o lava vaivaina o le loto ma le nganga. O ngā tina fo i ma ano iwi o lo whamasina fo i ma natu whiriwhiringa o le loto. E ke fiu e ke alu se fo mai e su e mai eise si e ma whai o ngā kong whiki lo loko pe a wha pe ma whakia mai lo loko. Amen. I le ima se penga kola e ma whai o ngā ke air ki ngā lo loko pe a ki ngā lo loko. Amen. A le upo le kua. Ae. Si o le vai fo la wa. Amen. Po le ala wa le ma e ha o lo ko sa. Amen. Se a mai ala i lavo lo fiva o le upo le kua. Amen. Mai la fionga le kua, se o le kalifile mua ke ele. Amen. O lo iei le upo le kua so se kali o se whaafika uli. Fa mai le ngā kai vai e, fa ngā kingo foi ma ango amenge. Yo o foi po ngā hivi ma vao hivi. Vai le mea o iei le upo amenge. Ai fa pe o ia o kingo o ki ngā o kingo ame. Felusi aku le mea. Au ke fa pe aku e ke ngā le upo le kua e mai le file mua ya ke. Amen. Fa mai langa ya, o lai ola. Whamai lo ola. Amen. A ola la. Longa winga. E ngā lue a kua iaki oi. Amen. Pule a folo whamalo mai. Amen. E vili le mua. Kua le upo le a kua lua kusao le mea ngai leo seki au. Amen. Ngā e sau malau a venga. Se le umianga. Se le upo le a kua. Amen. Le mafia fia o lo. O lo masao salo. Amen. Ngā sau le upo le a kua. O osi mai le mea. Amen. Amen. Ke longo le upo le kua. Se o ie mawhai e ngā wha. Wha le leia le mea ngā ua lewa ngā whialoi moe. Ko ke lo fo mo mai sua. Amen. Hi ese le ki ngā le me pea le se maka. Amen. E le ngā ke vai akua kau malu aman ka ngaka. Amen. Ke vai akua e sa vali fo olka ngama. Wala ka pa ia ele kai mal ka ngaka. Au alinga alma isua fa malo kala fo mai pa wal me o le kafa o kamanga. Amen. Au le van king alo lo ko mo ka nga kafa le upo le ku. Amen. Se a mai fa fo le mea. Amen. Ele ma fainga sa fa fo. E akile kala ngaka. Ai mai se fo linga o ngaka ya ke oe. Ai fa nga inga le upo le ku. O fa pe ke oe. E sau wa sau malia e fa fo le anga nga sau wa sau nga le ya me ko. Amen. Amen. O le upo le kua fia le me momua. Ye iloa. Ye e kula i mai. Ye kupu mai oe me lo kangaka. I le kulanga o lo whapenga iai. O me longa lua. Ye iloa. O whingalo le ko. Ye kupu kako. I le whaako kua ia ke ia. Whanongo foi la iai. Ye kupu i le loko mua ngakasi. Wat whai bunga sumalko. Se ia kau nguu i kako. Lale umi. Se ia. Ale kingo mai an whaako kua ma le onsa ia ke oe. E fai ale upo le ko se ia kingo mai se ia ko le leir kanga ko le ko le menga le nga fai le upo le tua menga le nga la unga le upo le tua ia ko nga le leir tanga le tua ia tupu mai mal tanga wa matua o i longa fa mo nge me fai ai sia la nga ka un kupu ka ko le loko nga kasi ia kasi o ka ko loko amen i le nga fo nga ko me fai ele nga kasi o ka ko loko po le ale ke le o le me ai ma le mangai o le me fai ai akako ko momo fai ele manga amen e ai for fasipo amal pa mu ai ke fa longa kwa ele o kele al ko momo le sa ko fasipo amen ai anga kasi uma loko e fai e mea o ke fa pe ako ia ke o ie ma fai e mea uma o kasi loko fa longa fo kala paulo ya filipi mka po lo fai upu momo tau le lua o le nei a fai e se fa ma pana ia ke biso a fai e se fa tala loto i le roha a fai e se ma puta pa tasi mane na
A paia ia se alofa moti vale ma se loto alofa. Ina pa ato o tō mai e o tō lo poli poli. Ina ia ngā te sasi o tō manatu. Ia te o tō le alofa whaatasi. Ma le loto ngā te stasi. Ma le mana tu natu i le mea tasi. Ia kasi me whai ai. Ai sea, mangkol ka kus whai kaule mai, e kasi ka ko whakokoanga, kasi papakisonga, kasi le kual ka maa, e kasi ka ko iake. Ia, amen? Alela wha mai i kala paulo le kale. Filipi e, wha ako koa mali mele. Wha mai, wha ako koa mai lo ori ori. Inga ia wha ma whagainga lo loto. Inga ia ma whakanga ma le nganga, esel ka ua me whai le nganga o le tupo. Amen? Langa o le nganga pa i o le kua, o ia nga ke ka inga i ka kou whanga o le tua. Ma ka upa walu ko se loma, wha mai au i la tō i te ina i le nganga o le tua, o whanga au i la kou o le kua. Amen? Amen? A whai la ka inga i ka kou i le nganga o le kua, o ka kou o whanga o le kua, o ka kou le upa ia, o ka kou ngaka o le langi, o ka kou sui wa ai o le tato matai. Amen? Aisha! O lo ka inga i ka kou i le nganga o le tua. Ai whamai anu ka upune walu. A lo mori mau mai fo i le nganga lea. Le nganga le tua. Whamai o whangau i ka koua le tua. Amen. E le ngaka e mori mau mai. Ai koi ka inga i ka koua. Ai sea. Inga i a ko koa. O nga le lei. O le tangata o le tua. Amen. E le ngaka i lea. Inga i a whapea o nga kukupu i ka koua. I a fōlinga i longa alo i Jesu Keliso. A wange ngalo i a ki oe. E ka ua i ka koua i le kua. Ai sili le kāua ia ke ia pe a e lole mea ngā whai le li o Jesu Keriso. Amen. A wha o maku le upo le kua le ngai kai au. Ia e loa. A ngā le aile mea ngā whai le li o Jesu Keriso. E le maua sa kākou wala i le langi. A ngā le aile mea ngā whai le li o Jesu Keriso. Me mua. A ngā le aile mea ngā whai le li o Jesu Keriso. E le eise ka wami o kong wingo o tātou tangata i lumo o le tātou tama. Whalango fwoi la le Roma i tolu lusu ma wha lusu ma leono. Ua ta wami o tuina fua i tātou lona lofa tu noa i le tau iola i a ke viso Jesu. O le ua tuina mai i luma o le atua. O le fina ngalo mali a i le whaktua tua i lona toto. E na ia whaatani tonu wina mai lona mi o tonu i le tau wala o ang sala mahu vai i le whaapale pale o le atua. E na ia whaatani tonu wina mai fo. I lana mi o tonu i ona pone, ina ia i loa ai o ia, o lea mi o tonu. Ma ua tau ngā mi o tonu ina ia, le o whatuatua ia Jesu. Whamai, ina ia i loa ai o ia, o lea mi o tonu, ma ua tau a mi o tonu ina ai i le ua ia whatuatua. O le kaimiang kako whakokua le leo Jesu ke viso, mea ngai a whaia, ngā ka ua mi o tonu ina ai. A waanga leila mi o tonu lea lea tua, e le ka ua mi ngā. Whangua lea fo stongi ola. To tongi le tato ang sala le ola le lio ke viso. Le fa mai ai I le mata upe a Efeso fai upe fitu o ia foi o tato maua ele tongi ola I lona lava toto. Anga le ele koko le Jesu ke viso. Ele mawhai o nga whapea o nga Jesu sui tūlanga ia I tato. Anga le foi. Ile mea nga whai le lio Jesu ke viso. Ele se wha manga loina o tato ang sala. Kolo se mo mowhai po suma wha. O ia o tato maua ele tongi ola I lona toto. O le wha manga loina lea o ang sala. Vai fangu ele se fa mangalo inga nga sala fangu anga leile menga fai Yesu ele foi se fa mainga o ka ko nga sala mai a fai tato sa vali mamlama fa pe ona ye o ile mamlama o ka ko mafuta fa ta se ele o le tasi maleta o le toto fo Yesu ke wiso lo nalo e fa mama ina I tato ya tato nga sala malama fa uka le menga fai ele o Yesu amen ele nga ka wa fa ami o kong ka wa me kong ngai o kong yola ngai o fa mangalo ngai o fa mai ngai ele nga tele o ufi ngai I tato le toto lava leo Yesu ke wiso le tiko sufitu fa po sumatas o wa o le toto le ola o le tino o o tu ina tu vai fo ia te o to e fai ai le tongi ola mo o to I lungo le fata fai tau langa a wa o le toto o le mea lava lea e fai ai le tongi ola mo le asara anga le fo le toto pa ia le Yesu ke wiso ele se fa pa ia inga I tato ele nga ka o botongi ola nai I tato fa pa ia nai I tato mai o le lavantinga ai Yesu I tua o fai toto ole ai ina ia fa pa ia ina ai e ia le no I lona lava toto o pa ia I ka ko o ka ko le ngu o le tua o ka ko le fa nga o le kama o tato o fai masuli o le langi ile fai upunga e foi sumatasi mta po sumalelua o le tusi fa linga a wana lele toto
e ke le mangu malo le kau walo whai ngai whaalongo foi la ia. Ua lātou malo ia te ia ona o le toto le tamai ngā moe. Ma le upo la lātou ma. Ua lātou le whaapele na fo i lātou ola. Ua o i leo ti. Awa o tau i loa ni tau i leina o tau i me papa. O le a rio po le auro. Nai la o tau a mio lea ngā na tuina mai e o tau tamā. A o le toto tau o ke riso. Pei o le tamai ngā moe. E le po nā lava. E le ai fo i sona le anga. E le aise me le anga e le toto le Yesu ke viso. O le koko lea, ngā le le iai oe, ngā le le iai a. O le koko lea ngā māngalo ai tātou. E le ngā ka wofi finga ai tātou. Au wha māngalo ina ai tātou. Wha mamaina ai tātou. Le lai wha mai e upa Paulo le kālesi Efeso. Vai o tau, inga ia makua o kou. E ala le kou iloa le lei o Yesu ke viso lo nalo. Amen. E lei se me siri aku, nga ilo mea nga whai o le kako wali o Yesu ke viso, wa kako mawai. A e tūlai me le nei tai ao, a wane ngalo ia te oe. O le whina ngalo le atua ina ia tupu tātou, ma ia iloa le ese ngalo soifuanga le te soifua ngai, ma leo langa sa kako wola mua muai. Wha mai inga ia le toi tamanini i tātou, o lo whilafo ina i pe au, ma whiawe ina i matangi umalama o mata upu, i le pipelo tangata, I tonga fiti leanga ua sauni e whaase ai. Au nge whaase inga o e seisi. Ia e ku maule upo le atua. O ngai ola aile ma e makua I keilo aile se senga. O le olanga kuai ma le olanga fau. Ia ke wiso Yesu nga ia whapea e tu se Paulo I le kalesia konlitu. O le wa ia ke wiso o tangata fau ia. Whauta wa tua na I me tuai. Au wa whafowina mea. O ma le upo le ale tua. E whafowina I tātou. A tu inato lo loto ia te ia le nei tai au. A wane ngalo ia te oe. O lo ia ilo watua. Sisi o lima ia te ia. Mai whafte ia tu lo watu. My mind and thought, Lord, you know my life and all. I wanna be made whole again and worship you are, you are, you are. Sila I o lima si ai. Malo leo ia te ia le nei tai au. Usoatu leo ngangana. Ali wasila fia o manatu wasila fia lo la mea o ma o te toi tu inatu atolo ne yola ia via aioe Yesu la umo O si o lima le nei tai au. E tala no atu ia te ia. Mai whape atu ilo watua. Wale ia seisi wana oe lava le atua le lei. Oe lava u whai mau o mai le nei tui whanga wa olai. Ai whateitei upo le nei te talo mai whape le ia lo watua. O whalongo la upu. Nau ia whamatua ina lo tangata. La u whaitau ina la wa fionga. Mafuta atu le tatalo. Ina ia matua lo o langa whalenganga. Mao ngā ia te oe. Lau tatalo le nei tai au. Lo wola le wofo inatu. Whaonga ina mo oe lo matai. A wawe whaia mele lei. Ma mea sili. Molo nei tangata. O lau pati whawhitai le ia te oe le nei tai au. A si peo lima. A wala wane mapulo wanganga whawhitai le nei. A si ae o lima ia te ia. Hai atu ia te ia. O e leo si atu ia o lima le nei. Whamanui na lo swafa. Ia whamabau e whamabau. Lord,
Hallelujah. Yes, Lord. Tu fata sile wa awa ve sau patse via le tua pa tai tamai la upu fola de chai au fo ile vi inga ya che oi ona o Yesu ala langan fana le tua de chai au amen haleluya ta pena la tau langan de chai au sau ni te fo ile tua fa longo ile fola ina la fionga le tua le version te dei sa tala no al fai la unga ile fiafi tofonga ma fa so songa amen. Fai tau tu le tala ina ua whasawina mai Israelu mai ai kupito. Ina ua mai ale na lato la asia le sami ula ula. Na lato uia tu le ile vao tau sura. O na ngai tu le ile. Awa ngai tu esela whainga malanga masura. Wa fia feinu le nu. Fai mai la ia le ole. Mui atangata ole nu o Israel. Wa la tele vai o ale wa matu fie fein wa a te o tau atu le vai o mara le vai o ona fai mai le upo le fionga le tu ale tusina ke nesil mtau pes fulu ni mana ye fai mai o ina tofo ye le tu ale nu amen tofonga le tu no fa longo mai le avia yo lava yesu bo tofo le tu Israel le vai o ona fatu amul fa fe inu ile mangalo amen fa me wa langa tu mo se le tu ona fa ali me le tu mai le la au tango e tongi e ton ona mangalo ile le vai amen manuia le tu fa me yo tu atu fa ngata e manuia le tu haleluya la foi la wa nanga e pena fa fonga le nei tai au fa mai e awone to e tamani ni I tato ai tato ma tu ole mo la ko ni to mta po school malton al fa po school tasi o ye upu ya fa mai o na po na o wititi ai na o tau tala fa ta metiti na o mana tu natu fa ta metiti na o filifili fa ta metiti a o no takata batua o no ti ya I le o me ta metiti amen o aso yo la kiki ya le la mai ngai o matua ya pe lo su senge ka kial mo kaika aso la kiki amen e se fulu senge la ngosa se fulu senge ave o falsa a tal mal fast fulu senge ya e los fulu senge ave o le ila ngosa ai los fulu senge ave o falsa me ata baiti amen ai o matua nei per fa fonga le upun de tayo wale to ni ila tato o tamatua amen wale to se fulu senge pe los fulu senge awa mai fa manuia le tua ya te oi fai lau tau langa fo ai se mea awe te fo ai fata miti fata ngata matua tatu fo amen nga lua tu lau fai ngaluenga sau ni lau pes fai lau tau langa male o le o loto
silafana lo walie o ameuma ya teau seu asili sili ona pele ia o amatu ola uvinga maileta ele alo nefatu ola utaulanga ia malie ila silafana ola utaulanga ia malie ila silafana. Haleluya. Falolo mai lo au tama tau. Tau dia se jalo. Pa ia tau la. Tama ma tau si tia le tau langa o le foa ia lau fanau. Se fuluai ma tau langa o folofa mai o matou loto malie i mea wa e whamanuia ia i matou i ngaluenga o pisinisi o le alava le alanga tupe o matou mau ele nei tamau ai. Matou loa oe o le atua na e foa ia i matou. Matou talo whapaia ma whamanuia i lau e kālesia. La tau na foa i le atua matou wala au ia iai pelo wanga le lei. Whamanuia ma sautua lasi o manuia e tele lo matou tua. Wa oe lava le sosia o le tamau ainga. Lo walofa mlo wanga le lei. Matou wala au le lufilufina. Iai pele anganga le poto ma le anganga le matau mai ate oe. Whapena na whaasoso ai nei seleni. Awa lava le atina e ina o lo malo. Ina ia whai o lo fina ngalo le nei lalo langi o lo matua iai. Whamanuia e toenga le sauninga lau whanau le nei tai au. Ai foi le viinga ia te oe. Ona o Yesu. Amen e amen. Sauni o lo tangata, sauni o lo loto. Whapena na e sauni ma e tapena e talia. Sauni ngol whamanatunga nei tai au. Lela ngalu le atu lau whai ngaluenga. Lau ngani a te oe, a e tau aoina na e taofi le si tātou talia whatas. Hallelujah.
se ai aua lava e I whaia lo unei loto lo utamai ia whaia lo fina ngalo olona ola na tuina tu I le lofa o oe moa usoe ia tao e mama ia te o na tinga tula ia masau talia nei le whaula ua e tau aoina le whātusa o le tino ma le toto o le li'i o Iesu Keriso. O le whaali tino mai lea o le alofa o le atua ia te I tātou. O tātou whaalongolongo iai o ina ma liu na whaali tino mai ai. Lona soifua ato ato mo oe mao. Na malingi lona toto. Uafu toto. O lona alofa lea. Ma lona manatu mai a te oe mau le tangata angasala. O tātou whaalongolongo nei tai ao. O le toto o Iesu Keriso. O le toto o le whengai ngā whau. O tātou whaalongolongo le tuse le vitiko. O le toto o le ola leo le tino. Au o moli mau iai le apostolo. Na whaamalingi ina lona toto. O le ola leo le tino. Mo oe maau o le tangata angasala. Wa tātou whaalongolongo wa tau wa mio tonuina I tātou. Wa tātou whaamamaina. Wa tongi ola ina I tātou. Wa whaapaia ina. Wa whaamangalo ina. Wa maualo tātou whaamoimoi I lola e whaapawau. Wa tātou le leima le atua. O lona toto lea ua ufi ai I tātou. E te lele mea na whaia I le soifua o Iesu Keriso. O lona ola lea na ofoina mai. O lea ua tātou mau ai. Le nei mafutanga ma le nei tai au fau. O lau tau ao ina o le whaatusa o le tino ma le toto o Iesu Keriso. E whaamanatu mai ai pēa ia I tātou. Lea lofa leo lea tua ia te oe maa. Ia te au tofo I lea lava manatu sa ia Keriso Iesu. O ia sa winga whaatasi ma lea tua. E le I manatu ia o se mea whaoa ina ia tusa lava o ia ma lea tua. A ua whaamaua lalo e ia te ia. Ua winga o ia whaatasi ma le polonga. Ina ua whaia o ia whaapei o stangata. Na I loa foi o ia ua tino mai I le tangata. Ua whaamau lalo e ia te ia. Wana ana ua o ina maliu. O le maliu lea I le satau. E kalesia. O ina whaali ai le alofa leo le atua ia I tātou. Na whasia ai lona tino ma whaamalingi ina lona toto. E le I manatu ia I lona tūlanga tutusa ma le atua. Aua sau whape I o se polonga. Ua tātou winga whaatasi ma ia. Ona o lona manatu mai. Ia te oe maa. O le maua lalo leo lona loto na pei ai o I o se polonga. Ua winga whaatasi ai whapei o se tangata. Amene. O lea ua whapenana whai ai mo I tātou. Le nei sauninga. Tātou te whaamanatu I nai pēr. Le maliu. O Iesu Keriso. O ina tongi ola I nai I tātou. Hallelujah tātou te talo.
Ua mātou tau aoina le whaatu sa o le tino ma le toto o Iesu Keriso. Mātou te mana tu ai pēr lou ma liu Iesu. O le taulanga na e whaia na e tongi o leina ai o mātou tangata leanga. O lea ua tau wami o tonu ina i mātou. O lea ua whaapaia ina i mātou. O lea ua whaamama ina i mātou. Ua maua lo mātou whaamoe moe mo lo mātou wala i le ola e whaavavau. Ona o le toto o Iesu Keriso. Le nei tai au mātou te whaapea atu whaaftai tele i le atua. Whaaftai tele i le soifua no foina mai. Whaaftai tele i lo manatu mai. O le talo se e anga le mai le atua. I lo mātou talia ai o le whaatu sa lo tino ma lo toto le nei tai au. I e whaapa ia ma whaamama. I lo mātou talia ai. Mātou whaapea atu o teimi uma mātou te inu ai. O ha uma ni mai te tonu ia i mātou. O ha ni mea mātou te lei loe afu ai ni mai o mātou tangata. Ua mātou tali tonu le mana o le toto o Iesu Keriso. Ua lava matatoe whaama ngalo ma whaamama ma tongi o leina i mātou. Ma whaamalo lo ina ai o mātou tangata. Hallelujah. Ua ia whaafitai o na tofi ai lea ma whai atu. I nā tango ia, i nā ai o lau tino le nei wa tofi ma sui o autou. I autou whaia le nei mea ma whaamanatunga ia te au. O ia whapea fo i le ipu ina ua umona ai o whapea atu. O le ipu le nei o le whengainga fo le i lau toto. I autou whaia le nei mea ma whaamanatunga ia te au ia so uma, tau te wheinu ai. Wa o so uma tau te ai le nei a reto ma wheinu le nei ipu. Tau te wha i loa tu ai le maliua le li se ia fio mai o ia. Whapa ia ma whaamamai le a reto ma le waina. O le a mātou talia ma le nganga whaafitai. Ona o Iesu tātou talia. A mai e ona whai atu leo sau whaafitai ia te ian nei tai au. Tulai mai nei tai au ma whai loa atu lau nganga whaafitai ia te ia. Si ai o au mai whapea atu le tua whaafitai tele. Thank you Jesus, thank you Lord. Thank you Father God. Thank you, Holy Spirit. Thank you for all that you have done for us, Lord. Besayai. Hallelujah. Whaftai atu o i le atua i lona seifua no whaina mai. Whaftai o i le atua i le maliu o Iesu Keriso. Whaaleo lau anganga whaftai. Whaftai me ua whaia i le atua mo i tātou. Say ai atau mai satani atau mai satani ilona sawa o tele toila loia
pi mau pe ya Yesu le li o ia o te ma lo si ai Say ay la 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 li la la Avelo sau pati ata ia nei tai ao mai fa pe atu elelei le tua o ia na te ana lelei pe ia tato o ia le na au mai ai tato le nei tai ao o ia le na ia faia le tongiola na ia faia le fa manga longa na ia faia me lelei lo to sai fua mo le tato wola o ia le ua tātou mau ai le wha mai mai i le ola e wha wawau. Le lo mātou ta mao lo mātou anganga wha whetai. Ono le mau alungo le taulanga na e whaia. E ala i le soifua o Iesu Keriso. Ua mātou mangalo ai, ua mātou sauloto ai. Ua mātou mau ai le wha malolonga, ua mātou mau ai. Le saulotonga ma le ola ma le wha mai mai. I le ola e wha wawau. Le mātou te wha whetai tele le tua. O no lo le lei ma lo fa maoni yo matou tangata lo matou tama le matou te fa pe atu ye fo ile le vi inga ya te oe fa manuina lo suafa fa ne ina o lo matou watua ele ai sei sia tua e te tau mono me ye le vi inga wa na o lo matou watua ave le lo vi inga ile tua le tai ao ma sa une fa pale lo watua ai te le tua le me nei mai fa pe atu la e oi le vinga le tua fa manuina lo swafa le nei tai a fa ne ina oi le au noa a wa o le tua e te tau ia le vinga e fa ia te oi le vinga hallelujah hallelujah see you wow mai fa pe atu le tua hallelujah Jesus hallelujah Molia tuya te oe lo ne lo tole tua ia via lo Si ai o au le tua mai fa ne ia ta ia na oe le tua wa mo molia tuia te oe lo nei lo tole tua ia via oe via lo le sisi o lima sisi o lima ya te oe va amanu
sama oe ele ai se tu sama oe ia vi to si lo lo pa pe tu si o lima ya joy. Oh yes Jesus, sisi only maya te oe pa manuia te oe pai taula naya te oe lo watuae ele ai se tu sama oe ele ai se tu sama oe ia via oe via lo lelei ia via oe via lo lelei ia via oe via lo lelei. Hallelujah. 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 Yes, Jesus. Yes, Father God. Yo lo matou atua. Wana oi lava e la e pale ofu oi le viinga e pulu pulu oi viinga le tu. E fo I lava ia te oi lo lava viinga. Nei tai au matou whape atu o mea uma o alelei mo matangofi. Ia whai lea ma la e ma pale o oi lo matou tama. A wai le eise isi atua e ono mea matatau iai. Wana oi lava o lo matou atua. O leo lo ofi o le langi. O le atua o Israelu, o le atua o Apera Amo Isaako ma Iakopo. O ia lea sa matou tapua ai mo matou whaitau langa ia ili nei tai au. O ia foi lea sa matou whaamanatuina lona le lei ma lona alofa. Ia matou tangata mo matou o langa. Lea matou te whape atu ia foi lava le vi inga ia te oe lo matou atua. Ia iei lo wanga le lei lungo o lau whanau ma lau e ka le sia. O e sa ngā lulue mo lau vi inga nei tai au. Mai lava I lau whai pese le worship leader, le power team, le MC, o I la tau na tutu la I whai alau whina ngalo. O le media team le atua. Ia iai le anga le lei mo whaamanu ianga ma lau whaunga le atua. Au wa lava lau whina ngalo tama. Whaafitai fo I o mātou mātua, e meisa lo mātou tama. I lau whina ngalo na whai loma I mātou. Mātou whape atu, mātou talia I le nganga whaamau lalo. Tā pēna mao, tauina, masaunia I pe I mātou. Au wa lava lo fina ngalo ma lau vala au yo matou o langa. Whamanuia lau e ka le sia le toi tali watu. Ia maua le malo longa le yaso le tua. Maua pele malosi a maiso le whaasilinga malosi ma ia te oi. Au wa lava au nanga ia te oi. Ma o matou tiu te whailo matou atua. Anga le leil toi anga I mai le afia nanei. Maua le malosi maua le ola ma ia te oi. Matou te au na mangalulu ai pea mo oilo matou atua. Nisi whai o fuafuanga le yaso. I awali tia ale le fsosoni mai o loa nganga paia. Ama e ai foi lava le vi inga ia te oi. Lo mātou ali ima lo mātou whaola o le sa mātou tapua ima mātou ala langa ia ili nei tai au. Ala langa whatasi la inga le tua. Si mai leo loa ao. 1, 2, 3. Be the glory forever and ever. Amen. Oh
Mavi